Estoy llorando en mi habitación. Hijos de la... Yo estoy comiendo. No es cierto, yo también, mira. Yo estoy grabando. ¡Qué sabroso! Que se presenten primero los 5 fundadores. ¡Sáquese! Este nombre es profano. Siguiente. Y me dan miedo. Ahí va la primera fundadora. La única mujer. Yo me llamo Ivonne. Hola, Ivonne. Digan hola, Ivonne. Alcohólicos Anónimos, güey. Mira, a ver, los alcohólicos anónimos. Sí. ¿Cuánta experiencia, güey? En el foro soy Cagome 1704, aunque me dicen Cagome, pero vale más. Ya, continúa. Se llama Iván. Soy Chola. Me llamo Iván, soy hombre. ¡Échale agua! Me llamo Agustín. Me dicen el Samita o Samerto. ¡Esa mamón! ¡Esa mamón! ¡Esa mamón! Pero ya se pasará él. ¡Échenmela! Bueno, voy yo. Pancho, ¿qué orden o qué? Es como sea, Pancho. El manipulador, tengo varios apodos por ahí. Ya se fue mi vieja. Maldito panista. Gatito. Gatito. El gatito de Gatito. ¿Quién va? ¡Ey! ¿Eso qué? No fue presentación. Mejor digo. Tengo 3 hijos, 4, 5. 1, 2 y 2 no están presentes y el otro está en Estados Unidos. ¿Quiénes tienen? ¿Y tu vieja dónde está? En Alemania. Maldita desgraciada y me dejó una cagada. Ándale, graba, Pobo. ¿No quieres? Sigue, Pobo. Al final, güey. Sigue tú, cabrón, el de la cámara, el de la cámara. Dámela. Si no se presenta. ¿Cómo graba esto? Presiónale, supongo. ¿Le presiono? ¿Le presiono? Ah, ya. Es que Me gusta el porno y ya. Wow, esta fue una presentación muy buena. Me llegó hasta el culo. Perdón, no tanto. Está más que tu hijo. Mira, su La capita. Güey, no me amenaces, La capita. ¿Por qué no me das? La capita. Esto, bueno, el pañuelito. Me está amenazando. No me amenaces, puto. No, eso es amenaza. Mira, los amenaza todos. Se llama Ramones. Es el Ramones, ¿eh? Esos fueron los 5 miembros fundadores. Nosotros sí. Déjalo, por este lado. Chavos, a ver, al centro, a la fogata. No tengo que pasar. O mejor así de sentaditos. ¡Pase, que pase! Ya, sentado. Ya me llamo Agustín. Por cierto, allá es un ranchito, ahora puro vaquerito. No, vándale, levántense. ¿Otro? ¿Y cómo te dicen? No sé, en la escuela me dicen Guti. ¡Demonios! ¡Otro Guti! Me llamo Jorge, no Agustín. Es el bigote. Prende la grabadora. ¿Qué? Todos griten y corran. Tú. Continúa para allá.
Me llamo Alberto, el Pikachu ya me conoce. Pikachu. Esa cámara me da miedo. Soy Daniel. Soy Cintia y me gusta que me digan Kikyo. Ahí está ya. ¿Qué ya? Soy Manuel y me dicen Len. Cállate. Soy Alicia y me dicen Freya. Eso es contigo. Dani. Soy Carlos y me gusta que me digan Carlos. Yo soy Alan. Me dicen Q. Daniel, está de brigada. ¿Cómo? Yo soy Vidija y me dicen Ana. Ese maricón es Dani y es el hermano de él. Veo Francisco y me digan Punch, como sea. Punch. Yo soy Eder y pues me gusta que me digan Eder. Soy Irving y me dicen Irving. Guti, pero me llamo Agustín, el tercero. ¿El tres puntitos? El tres puntitos, y en el foro me llamaba Bam Bam. Ese es Ricardo. ¡Cállate! ¿Cuál de los dos especifica? Los tres. Allá. Yo soy David, me dicen L. Soy Yuski en el foro. Soy alcohólico, tengo 3 hijos. ¡Ah, cabrón! No es cierto. ¡No es cierto! Yo soy Dios, pero me gusta que me digan Ismael. Ah, chingado. Yo soy César. Con una infinidad de apodos, así que decidan el que más les gusta. ¡Morusa! ¡Calla! Carlos, en el pueblo soy Yukishiro. Y ya, la broma. Y él me dice Alce. ¿Alce? Alce. Yo soy Kelly. Cabrón, con D. Yo soy Kelly en el foro. Cállense ya. En el foro soy Rey. Ya soy Pikachu y me dicen A ver, ¿escucharon cómo se llama cada uno? Bueno, soy Jesús, me dicen Sirius. Yo escondí la gorra de César aquí arriba, ya no está. No soy responsable. Yo la puse a la vista de todos. El gato de arriba. Yo soy Alejandro y en el foro soy Ryusuke. No me hables de peruano, güey. Yo, adivinen quién soy. El Daggy. Y también fue de los fundadores. El resentido, güey. ¿Para qué no buscas de nada? Yo soy Luna Walker. El foro igual soy Luna Walker. En el foro soy GLaDOS. Hola. Quiero pastel. Soy Michelle y en el foro soy Shagrat. ¿Ya pasó? Yair, la competencia, alias Cronos, antecedentes, destrozo de propiedad y robo de interés de mujer. ¿Cronos a quién? Soy Andrea, la hermanita de Paul. Chale. Me dicen Andy. Yo soy Roderica, acá Luna Samas. Yo ya pasé. Deja para mi nombre. Ahí tenemos a nuestro patrocinador. Preséntalo. Eres el patrocinador. Jorge Francisco. Tu papá. La que te ve con el 80% del tiempo.